ช่วงเทศกาลนี้มุขณสองวัดป่าไปกีดีกำลังจะเข้ากรรมฐานปฏิบัติ3 เดือนหน้าหนาวนะครับผมก็จะขอเมตตาครูบาอาจารย์ให้กำลังใจแก่เราครับก็ความตั้งใจหรือความการปรารภความเพียรที่พวกเราได้ตั้งใจกันมาอุปสมบทตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะรับผ้ากาสาวพัดเพื่อที่จะรู้แจ้งในพระนิพพานเมื่อเราตั้งใจอย่างนี้ความเพียรในตลอด3 เดือนของฤดูหนาวเป็นโอกาสอันดีที่สุดเราจะได้ทำเพียรปฏิบัติมีสติมีสัมปชัญญะต่อเนื่องเมื่อเรายืนเดินนั่งนอนเรามีสติดูที่จิตของเราเพราะเมื่อจิตของเราหลงก็จะปรุงแต่งออกมาเป็นสังขารหรือเป็นความคิดเมื่อเรามีสติรู้เท่าทันความคิดนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสมมุติเมื่อเรารู้ชัดว่าความคิดปรุงแต่งเป็นสมมุติจิตก็จะเป็นวิมุตติมันก็จะว่างจากความยึดถือได้เกิดปิติเกิดสมาธิเราจะเข้าใจในพระนิพพานได้เป็นดีพวกเราทุกองค์ต่างมีศรัทธาตั้งใจกันทั้งนั้นก็ขอให้พยายามฝึกฝนอบรมจิตของเราให้มากเป็นสำคัญที่สุดในชีวิตในเรื่องของการรักษาพระวินัยข้อวัดทุกท่านทุกคนได้เป็นอย่างดีเหลือแต่ว่าปัญญาที่จะเกิดขึ้นได้เห็นแจ้งต้องอาศัยความตั้งมั่นของใจให้พยายามเดินมากๆจนเหนื่อยแล้วก็มานั่งสมาธิในระหว่างวันก็มีสติไม่ว่าทำกิจวัตรอะไรก็มีสติยิ่งในช่วงเข้าพระกรรมฐานเราก็ไม่ได้พูดกันกิจวัตรต่างๆก็น้อยโอกาสที่จิตของเราจะสงบนั้นมีมากทีเดียวต่างองค์ต่างก็สนับสนุนกันการทำเพียรฝึกฝนเช่นนี้ถ้าหลวงพ่อชาท่านมีชีวิตอยู่ท่านจะอนุโมทนาในสมัยหนึ่งที่วัดเขื่อนสิรินธรหลวงปู่ชาก็อยากให้พระนั้นมาบิณฑบาตที่โรงครัวแล้วก็กลับไปฉันที่กุฏิตัวเองภาวนาให้ต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ท่านก็ปรารภให้ผมฟังวันนี้ผมก็ดีใจที่ทุกองค์ทุกท่านนั้นตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆขอให้ความมุ่งมั่นความตั้งใจนี้เป็นแรงบันดาลใจของพวกเรานั้น
เตือนตนเองเสมอปรารภความเพียรให้สม่ำเสมอว่าเรามีความเพียรเช่นนี้สติสมาธิมันจะต่อเนื่องเองปัญญาจะเกิดปฏิบัติไปแล้วเราต้องวางความสงสัยเอาไว้ซะก่อนขอให้ใจของเราตั้งมั่นดีเราก็จะได้เห็นธรรมให้ตั้งใจกันทุกรูปทุกองค์มีพระเท่าไหร่ how many monk how many topics ก็มี มีพระภิกษุสัก12 รูปครับแล้วก็สามเณรห้ารูปพระขาวคนเดียวนะครับแล้วก็มีญาติโยมอยู่ประจำจะดูแลหมู่คณะสงฆ์ตอนหน้าหนาว3 เดือนก็มี6-7 คนที่จะมาดูแลโรงครัวดูแลกิจกรรมที่วัดแล้วก็หมู่คณะสงฆ์จะนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นกลุ่มก็เป็นหมู่ครับผมดีมากดีใจด้วยแล้วจะมีโอกาสครับมีโอกาสถามครับ We could ask if he wants if anyone has any questions or if he has time to answer questions. อ๋อครับถ้าหลวงพ่อมีเวลาจะสะดวกไหมที่จะถ้ามีคำถามในเรื่องธรรมะครับครับ Does anybody have any questions? Speak up. Ajahn could offer some advice on determinations, how to use them skillfully, and how to avoid from falling to extremes. มีสามเณรองค์หนึ่งถามว่าไอ้เรื่องตั้งอธิษฐานไว้ก็ how would you say that เรื่องอธิษฐานจะพิจารณาอย่างไรนะครับก็จะใช่อย่างไรบ้างนะครับเรื่องอธิษฐานนี้ก็เป็นความมุ่งหวังคือความตั้งมุ่งไปสิ่งที่เราจะทำนั้นให้เรามีกำลังใจในการทำเช่นเรามุ่งหวังว่าเราสมทานเข้ากรรมฐาน3 เดือนเราต้องตั้งใจทำให้ได้เราสมทานไม่พูดเราสมทานฉันเฉพาะในบาตรหรือทุดงควัตรอย่างนี้เป็นต้นเราพยายามทำสู่จุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งใจให้สำเร็จจะเป็นกำลังใจของเราได้เป็นอย่างดีเป็นการพิสูจน์ว่าเรามีความตั้งใจได้มากน้อยขนาดไหนต่อพระนิพพาน afterwards or I think now is better. Yeah. okay translate yeah So Longpor said that using the adhitthanas as skillful means you can set your intention to up your practice during these 3 months through taking on any of the Dhutanga core watts, such as maybe deciding to eat only what you get in your bowl, not to speak for the whole 3 months, to hold noble silence, or the various other sort of ascetic practices which can help bring your own practice to a sort of higher pitch. And if you do establish an adhitthana, it's really important to follow through with it and to realize that it's you're holding it as a means towards nibbana, and so must hold it with that sort of same sincerity. Did I miss anything, Ajahn? That's good. Yeah, you got more than I got. Anybody else have any questions? I have a question. Yeah. Just wondering, Longpor Anan's sense of, I think it's easy
to look at the state of the world and think like, okay, we're in the end of times with global warming, with political stuff. And it's also easy to look at the world and say, well, this is the way it's always been. This is nature, this is the natural state of affairs. And we're just wondering if Lumpur would be willing to speak on that. มีองค์หนึ่งถามว่าในเรื่องโลกภายนอกครับก็บางครั้งตื่นเต้นหรือเป็นห่วงว่ามีโลกร้อนเช่นโลกจะก็ไม่ดีภายนอกเพราะฉะนั้นต้องถืออย่างไรบ้างนะครับอันนี้เราก็ต้องมาคิดว่าโลกโลโกหรือว่าโลกเนี่ยมันก็มีความเสื่อมของมันไปตามกาลตามเวลาอย่างนี้เมื่อเราเข้ามาบวชแล้วถ้าเราไปคิดไปกังวลมากเกินไปนะจิตของเราจะไม่สงบมันออกไปนอกกายนอกใจของเราแล้วก็กลับมาดูว่าร่างกายนี้เองมันก็เสื่อมของมันอยู่แล้วลมหายใจเกิดเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราดูความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความเสื่อมตรงนี้ที่ลงมานี้เราจะเข้าใจว่าทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นเราไม่รู้แจ้งถ้าเรารู้แจ้งโลกคือรู้แจ้งเรื่องกายเรื่องใจของเรานี่เป็นหลักสำคัญสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เขาทำเขารักษากันพวกเรามีหน้าที่รักษาใจฝึกใจให้ใจเรารู้ความเป็นจริงเป็นหลักตามเป็นพระ So Longpor said that if we look at the external world and see the circumstances decaying, we can reflect that this is the nature of Sankhara as a whole and return to establish our attention on our own bodies, seeing that it too comes into being, stays for a time, and then engages in the process of decay. And if we see clearly the nature of our own body, then we can understand the nature of all things. All of them have this same nature to arise, stay for a time, and then pass away. And when the heart understands this truth and is liberated through it, then it also understands the truth inherent in all things of the world externally, and can also, gain a degree of freedom from them. And this is the essence of our practice. Anybody else? Any questions? Good opportunity. I'd like to know if the brahmaviharas are conditioned. Oh. ขอโอกาสครับบรหมวิหารพูดถึงบรหมวิหารนี่มันเป็นสังคตธรรมหรืออสังคตธรรมบ้างนะครับพรหมวิหารนี้มันเป็นเรื่องของกุศลธรรมในเบื้องต้นเป็นธรรมฝ่ายกุศลที่เราจะต้องมีอยู่ในใจของนักปฏิบัติพระวินัยปฏิบัติข้อวัดการอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะต้องมีพรหมวิหารอยู่ในใจของพวกเราทุกๆคนพวกเราจะอยู่กันด้วยความมีความสุขเช่นญาติโยมก็มีพรหมวิหารมีเมตตาในการเข้ากรรมฐานพวกเราก็ตั้งใจปฏิบัติให้ดีเป็นเมตตาเหมือนกันจะทำแล้วเราก็มาบอกสอนอีกงั้นเมตตาพรหมวิหารในเบื้องต้นนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนอบรมจะเป็น
เหตุเป็นปัจจัยให้สมาธิเหล่านั้นเกิดขึ้นได้พรหมวิหารเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็พิจารณาทุกอย่างนั้นเป็นความว่างเมื่อเป็นความว่างใจของเรานั้นมีพรหมวิหารอยู่แต่ใจนั้นเป็นโลกุตระถึงจะมีพรหมวิหารอยู่ก็ไม่ยึดว่าพรหมวิหารนั้นเป็นเราหรือเป็นเขาแต่เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ที่มีอยู่ในใจพระพุทธเจ้าองค์นั้นที่มีความบริสุทธิ์ในใจมีพรหมวิหารแต่พระองค์ไม่ได้ยึดถือในพรหมวิหารนั้นว่าเป็นท่านหลวงพ่อชามีพรหมวิหาร4อยู่ในเต็มใจของท่านแต่ท่านก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นอะไรเป็นของท่านแต่เกิดขึ้นจากจิตที่บริสุทธิ์ก็จะมีพรหมวิหารที่สมบูรณ์บริบูรณ์ Go for it. Korgakap. So Longpo was saying that the brahmaviharas have two levels, if you will. The first is the conditioned level of the four divine abidings, which we cultivate in our everyday practice and in our daily activities living together. We cultivate care towards one another and our comrades in the holy life. We try to practice loving kindness in small acts and in formal meditation as well. When this conditioned level of brahmavihara is developed and brought to completion, then it can serve as another condition or supporting factor for the arising of samadhi or lucid calm in our formal practice. When this samadhi and stillness of mind is used in the service of wisdom to contemplate the impermanent nature of all things, and the heart is liberated through that wisdom, then a second level of brahmaviharas arises, which is complete purity. The Buddha had great metta and a completely pure heart, and in the absence of any attachment to the world around him, and even to the states of love which arose in his mind, he embodied this complete and true level of brahmavihara. Longpo Cha himself also had a heart completely purified and exhibited the brahmaviharas regularly, but he didn't take them as his. But yes, the purified heart exhibits another transcendent level of brahmavihara. Very good. พวกเราก็ไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่ตอนนี้เช่นหลวงพ่อประสันโนไปร่วมงานที่วัดหนองปะพองครับถ้าหลวงพ่อมีเมตตามีอะไรในคำแนะนำอีกสำหรับหมู่คณะสงฆ์ที่นี่ที่จะปฏิบัติไม่มีเจ้าวาดตอนนี้ไม่มีครูบาอาจารย์อยู่มีอะไรอีกครับก็ให้ทุกองค์ก็ถือว่าเราก็เป็นเจ้าอาวาสกันทุกองค์นี่แหละนะเจ้าอาวาสก็คือผู้เป็นใหญ่ผู้ดูแลในอาวาสนี้ให้เรียบร้อยเมื่อทุกองค์นั้นเป็นเจ้าอาวาสกันทุกองค์ช่วยกันดูแลอยู่ด้วยกันมีความเคารพคารวะกันนั้นสำคัญยิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่อยู่หลักที่เราจะอยู่ด้วยกันได้ก็คือความเคารพคารวะอาวุโสเชื่อฟังผู้ที่เป็นประธานสาการทำหน้าที่แทนท่านอาจารย์ประสโนนี่เรามีความคิดความเห็นอะไรก็ขอโอกาสค่อยๆพูดบางครั้งความเห็นนั้นมันไม่ตรงกันไม่เหมือนกันเราก็อย่าไปโต้เถียงกันขัดแย้งกันนะให้เรามีความรักความสามัคคีกันอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็จะต้องปล่อยวางความรู้สึกความเห็นความเป็นตัวตนทิฏฐิมานะของเราทั้งหมด
จิตของเราถึงจะไปถึงความว่างได้ดังที่เรามุ่งหวังทิฏฐิมานะทั้งหลายความคิดความเห็นทั้งหลายนั้นที่ประกอบด้วยทิฏฐิมานะจะขวางกั้นตัวมรรคผลและตัวนิพพานให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันด้วยความเมตตาเคารพกรวะผู้ใหญ่ก็มีความเมตตาต่อบุญน้อยกับเคารพกรวะผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันอย่างนี้จุดมุ่งหมายอันเดียวกันเป็นพระเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อประสันโนเป็นลูกศิษย์ของปูชาเป็นสมณะสักยบุตรเราเองก็ต้องปฏิบัติเป็นตัวอย่างของความรักความสามัคคีความปรองดองมีจุดหมายอย่างเดียวคือพระนิพพานอันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ด้วยความสงบGorga Cup. So, Longpor, Ajahn Yaniko asked about, said Longpor Pasano's not here. We don't really have a kruba Ajahn with us at the moment, and if Longpor wanted to give any sort of final advice for the retreat, and Longpor said that it's important in the absence of our kruba Ajahn, of our teacher, that we each act as the abbot of the monastery in some sense, and basically take on together the duties which he has left behind. So each of us has to pay special attention to looking after the grounds, taking care of our practice, caring for one another, and very importantly, showing great respect for one another and for those senior. This showing of respect, which is so pivotal and essential to our practice, is one manifestation of loving kindness or metta. The superiors or seniors in the holy life show love to those under them, and similarly the younger monks and disciples show care through their respect of the seniors. And in this way, a community can prosper and grow harmoniously. Similarly, it's a skillful means of letting go of self-view or ditthimana, which is an obstacle to our attainment of cessation or nibbana. So Longpor just wanted to encourage each monk, each disciple, each practitioner to place their sights firmly on the goal that they've entered this retreat for, and to not shirk those duties which also tend to fall to those in lower positions in the absence of an acting abbot. And he also said everyone's the Jawat in this particular instance, so we all take responsibility, and everyone's grown up, everyone's a puyai, an adult, and so we all help out, we all take responsibility as disciples and grand disciples of Longpor Cha, disciples of Longpor Pasano, who is a disciple of Longpor Cha. Yeah. Korga Kap Longpor, Ani Kruba Nathan Kap, Sukapap Krong Longpor Yangai Kap. ก็สบายดีแข็งแรง ก็Korga Kap Longpor, Acha Kam Dop Krong Longpor Nai Kam Tani ผมไม่ต้องเปลทาLongporไม่คิดว่าไม่เหมาะสมแต่ว่าผมสนใจว่าไฟไหม้ที่อบายกิริมันเผาทั้งหมดรอบวัดแต่มันอยู่ที่ทางเดินที่อยู่รอบวัดก็ทำไมครับทำไมมันวัดไม่ได้ไหมไม่ได้เข้าไฟไหม้ไม่ได้เข้าครับทำไมครับมีอะไรพิเศษครับก็ต้องมีวัดเป็นสถานที่ผู้ทรงศีลมาปฏิบัติรวมกันผู้ที่เสียสละทรัพย์ทั้งหลายนะใจถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้พระสงฆ์ได้มาปฏิบัติภาวนาเป็นสถานที่คนมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละนะมันก็เหมือนกับมีน้ำจิตน้ำใจอันนี้ก็เป็นพลังซึ่งคุณงามความดี
เรามองไม่เห็นก็จะเป็นเทวดาต่างๆพญานาคที่เขาก็รับรู้อยู่ในบุญกุศลของพวกเราได้บำเพ็ญนั้นต่างคนก็ต่างช่วยกันมนุษย์ก็ช่วยกันแบบมนุษย์เทวดาทั้งหลายนาคทั้งหลายเขาก็ช่วยกันเต็มกำลังด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์นี่แหละเป็นหลักแม้สมัยหนึ่งวัดหนองประพงมีลมพายุแรงๆมามากมายเลยฝนกำลังจะตกหนักในขณะที่มีการทำงานที่โบสถ์การเทปูนเทคอนกรีตหลวงพ่อชาให้ผมไปดูว่างานเสร็จหรือยังผมก็บอกว่าเสร็จแล้วท่านก็มองไปที่ท้องฟ้าแล้วท่านก็บอกว่ากลับกุฏิต่อมาในวันรุ่งขึ้นมีโยมมาจากจังหวัดอุบลหลวงพ่อชาถามว่าเมืองอุบลฝนตกไหมฝนตกแบบหนักมากทีเดียวท่านก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า As well, they were laying concrete for like a big wall, and there was like forecast of a huge storm. And Longpo Cha came by and saw that they had all finished, and the clouds were gathering, and he was like, "Are you guys all done yet?" And they were like, "Yeah, just finished." But if it had rained at that moment, it would have washed away all their work, and the cement wouldn't have dried. And Longpo Cha was like, "All right, no problem, just go back to your kutis." And then the next day, a layperson came and asked if it had rained, or Longpo Cha asked the layperson if it had rained, and the layperson who lived right next by was like, "Oh man, it rained the heaviest I've almost ever seen it." And Longpo Cha was like, "Didn't rain here at all." So basically the storm had just sort of split around the monastery so that the cement could dry. ครับมันตลกครับ โอเคเมื่อกี้แสมตัด Oh, how many lines were cut or something like that, I think. Oh, how many? ได้ยินไหม Dayan, okay, Longpo Cup, Chat Jane Cup. What's the meaning? How many lines were cut? I think you meant like on the... Oh, okay. Yeah. Dilao Cup. Anybody else have anything? Does Longpo have any specific recommendations on Empire for Western? ไม่ต้องไปอเมริกาคุยเลยเหนื่อย ถ้าหลวงพ่อมีคำแนะนำในเรื่องอุบายแก่คนอเมริกันหรือคนตะวันตกโดยเฉพาะฝรั่งอุบายที่จะช่วยเราปฏิบัติครับผมอุบายวิธีนั้นนะพวกเราก็มีเข้าใจอยู่ในโลกที่เจริญแล้วเห็นแล้วว่าวัดข้างนอกไม่สามารถปรับถูกได้อย่างแท้ให้เรามีเมตตาเป็นหลักที่สำคัญจิตสงบแล้วก็ให้ดูที่จิตใจความนึกคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านหรือวิตกไปข้างนอกวิตกไปในอนาคตต่างๆเราก็ต้องละไว้ก่อนทำดีอยู่ในปัจจุบันนี้ให้มากเป็นหลักพยายามอย่างนั้นแต่กดดันตัวเองมากเกินไปถ้าตั้งใจสูงมากเกินไปแล้วมันจะวุ่นวายทำด้วยความปล่อยวางด้วยต่อไม่ดีความเร็วจะกลับแสดงYou hear me? Dayan Longpo, Dayan Cup, Dayan Chat Jane Cup. โอเคได้ยินไม่เห็นภาพแต่ได้ยิน
Korgakap. So Longpor said that skillful means for Westerners, we've grown up in a prosperous society already and have seen the limitations of external circumstance in terms of providing happiness. We know that external conditions can't actually fulfill us, and that's one benefit that Westerners have. An important thing that Western monks tend to have to stress in their practice is the practice of metta, really taking it as a basis and developing loving kindness with sincerity and consistency. Similarly, and I've heard, he didn't say this now, but I've heard him say Westerners tend to think about 200% more than Thais a bit. And just to see like when our mind does begin to proliferate into the past and into the future, to note it and then return with dedication, return back to the present moment and establish mindfulness in the here and now, that this is very important for Westerners. And similarly, that if we are intent upon practice, it's good, but that there can be a tendency to get too intent on too intense, kind of, and that if we set intention and, our direction and practice, but do it without any sense of letting go, then that's not correct either. We can just get too tight. Anything else, Ajahn? No, I think you got way more than me on that one. ขอบคุณมากครับให้กำลังใจครับให้มีเกี่ยวข้องกับหมู่คณะสงฆ์วัดอภัยกิติเพราะว่าเห็นว่าหลวงพ่อไม่ได้โอกาสมาเยี่ยมอเมริกาแต่ว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีครับใช้ได้ครับขอโอกาสจะกราบครูบาอาจารย์โชคดีนะตั้งใจให้สงบทุกท่านเนอะสาธุครับคุณมากครับ Good luck. You hope so you get peaceful. 1 2 3 4 5 6 7มินเดนเนี่ย4 Okay, unordained. เนี่ย4ถึง5หลายคนโอ้ดีใจเนอะ He's very happy. Okay. โอ้เนี่ยหลายคนเหมือนกันเนอะ 1 2 3 4 โอ้นาวิ You can move. ไปนาวิกะ Show him everybody. Show him everybody. โอเคคนละคนโอ้ดีใจเนอะ He's super happy. He sees everybody. อ๋อดีนะเจริญอเมริกาแล้ว The Dhamma is progressing in America. Please come to America. นิมนต์มาเยี่ยมในให้ร่างกายที่นี่ก็ได้ครับได้สาธุ โอเคเนาะได้สาธุครับ น่าชุด Oh, you hung up on him. What'd you do? That's okay, I think. He was about to hang up anyway, I think. Touchscreen, sorry. We could translate what he said first. Okay, but please feel free to add something because I don't understand his accent yet. Certain ajahns, like every ajahn speaks differently, and if you live with them, then you can understand them a lot more. So Tannisabo understood probably twice as much as I understood in terms of the question and answer. So this is just, you can just interrupt me and add in if I got something wrong or if I. So Koka Kapja Blad and Tate Don Rat Cup.
So all of you have come to ordain. Just really go for it. Really put forth the effort during the 3 months of this winter retreat, and remember clearly that your goal is nibbana. So don't forget that that's all of our aims, and keep that in sight. And when we really try for this like this, then we this 3 months of the cold season that we practice becomes a great precious opportunity for us. And because we have this amount of time and this large amount of time, then we can train ourselves to make our mindfulness continuous, and also to make our sampajanya, our clear sense of clear comprehension and clear knowing, can be continuous. So in all postures, walking and sitting and so on, have continuous mindfulness. Our minds, when we have continuous mindfulness, our minds will start to proliferate, but with the mindfulness, then we know those thoughts straight away. And this is a continuity of practice so that we can see the true nature of things and we can see reality in the present moment. This is the sammuti dhamma, the conventional reality that we see with mindfulness. But if we have continuous mindfulness, then it can change to the vimutti dhamma. And this comes about from, I think he said piti, like cultivating joy that arises from samadhi. This allows us to have enough mental clarity to start to see or to intuit nibbana. So to do this, we have to have faith, and we have to have faith in order to do our best to train the heart. This is of utmost importance. Also, protect the Vinaya. Make sure that every aspect of your Vinaya is well protected, because that also gives us the mindfulness and clarity that allows wisdom to clearly manifest. When you wake up and meditate. Be committed to wakefulness during this period of time. Wake up and sit in meditation. Keep the mindfulness going. Cultivate the mindfulness. With the mindfulness, the mind will start to get peaceful. Go about your duties with mindfulness and a sense of peace. If our heart is peaceful, then we hold that this is a good thing. Can't read my own writing. In a sense, we have metta for each other by practicing in this way. So we help each other out by practicing. We set the example for each other, and in our daily duties and as we go about our lives, we guard our mindfulness and set the example for each other. Lungpo Cha, he had the monks go, I think he said go alms around in the kitchen or something. I can't. Yeah, like the retreats thing where you just have like a monk go to the kitchen, get their food, and go back to their kuti. And also to be, this allows one to cultivate continuous mindfulness. I think he could see that this is the situation we have here as well. If you all practice hard and you aim for the goal at all times, then I think he said, then he's quite happy. He's quite happy for us. When you have samadhi, panya or discernment arises. If you all make a real effort, then you can make progress along this path. Is there anything to add? No, it's good. Okay. So it was quite short in the beginning, but that's what he said. So, sadhu.